Mi taampu ya so nanga meneer Belfort, fesi na Nationale Assemblee. En u begrijp, u si taki den sama fu Pamaka kon lever wan petitie in, te a e go abra a grens tussen Ndyuka anga Pamaka. Meneer Belfort, op eerste instantie, fa yu feni fu a pisi toli ya so? A e soi duidelijk taki a sani no seeka bun. Yu si, den man na, den no aliki den na Pamaka. En mi yee concessie gi, dan mi yee een skalian de dape e tuubala a wataa fu den sama, yu sabi. En den sama no de eens anga a grenslijn san hali taki dya Pamaka a e grens dya, dya na Ndyuka a e grens dya. Dus daarom den sma de dya so eigenlijk. Yu sa assembleelid, yu o feti gi wan kengi fu a pisi ya so? En san na a vraag? Enke assembleelid, yu o feti gi wan kengi fu a pisi ya so? O ya, zeker toch, mi a buskondee, en mi seefi á de eens over de gang van zaken. Wi abi dape Pamaka en Ndyuka, a de ook tu na Matawai, a de ook tu na Saamaka, a de ook tu na den inheemse ook tu. Wan lo ontevredenheid de, ma den man e du leki den sani disi no de. We, efu ala sani seeka, en esi of tais de, den man dien a wetsvoorstel in. Dan fa a kan taki den Pamaka, luku omeni Pamaka de dya. A buskondee sembe. Yu si, a buskondee sembe. Den no e aliki den sama. Go luku a pasi san yu mus go na Pamaka, go luku fa a tan. Yu si, noti den no e seeka. Yu si, daarom mi taki kon u bondu, wi busikondee kon u bondu. A fika 7 mun na, 7 mun na. A ini a paleis de un mus go sidon. A buskondee mus teki a paleis abra, dan u seeka u sani gi useefi. U hipi moo ala taa folku. Den kan taki mi e discrimineer, mi no e discrimineer, ala folku de mi famii. Ma fu taki leti, a te i bondu ne i taanga. A te i bondu 7 mun, dan u teki a makti abra, a stoel fu president u teki en abra, dan u sa seeka u sani gi useefi. A dati mi e feti gi. Want a sani dati no o seeka, a sani fu Pamaka no o seeka. Mi sabi precies taki a no o seeka. Yu si, te u teki a stoel abra, u sidon ini a paleis leki president, dan yu o si taki a o seeka wel, want a wan buskondee womi o sidon de, dan yu teki a stoel, dan yu seeka ala sani gi buskondee, dan a kaba. Dati na te den moro bigiman kaba taki, dan pas u kan taki dati, mi á man taki en na pe u de ya, en mi á sabi fa a e go. Den Pamaka, den abi muiti nanga a fasi fa a marki du. Ya, den abi muiti anga en, bika san na fi yu na fi yu, san na fi yu na fi yu, san na fi wan sama na fi yu. En ala sama e feti tapu en recht. Ete wan leisi mi ná so furu fu taki, bika yu abi den moro hoofdkapitein, den moo bigi hoofdkapitein dya, yu abi den tra man, u be taki kba, u á kon fu kon taki anga pers tide. San u tyari kon, dati namo u tyari kon fu den yeepi u. Ya, ma winsi fa un dya, pers de dya, kapten, un yere a tori fu un dya, mandi mandi den na pisi marki san du a komesi, san na mandi? Efu mandi á be de, dan u á be o de so, dan volk no be o kon betoog. Yu si, dus u seefi si en taki kande u de fanowdu, dan luku di moni Arian dape, dan u taki anga den moro fara, den o taigi u san den wani. Tide u ya kon fu taki. Dan u taki anga den moro fara, san den taigi u, u kon tapu gi den krakti, gi den kraka. Dan moro fara dan den o tyari gi unu san u abi fu taki, den kaba, den taki efu na tide den o taki, efu na tamaa den o taki, ma den abi fu, a wan anga den o taki. Ma kapten, yere dati wan komesi langa den tori fu Groleti, di minister fu RO toch. Den tori o waka kon miti now gi Nationale Assemblee. Yu denki dati fosi den tori dati du, a sani san marki kronkron, san man marki de toch. Wel, u wani fu a kan marki, fu a kan du so heesi mogelijk fu ala sani sa seeka. Want efu a e tan langa namo, dan a e go anga langa. Ma u taki anga den man fu. Ma voor de rest, u e agri nanga a fasi fu fa den tori fu Groleti seti te langa now, èn den langa go gi minister. Te u be agri anga en, dan u á be o kon ya toch. Leki fa kapten taki, hoofdkapten taki. In feite, meneer Lucien aksi wan belangrijk sani, efu u abi fuka. U abi behoorlijk furu fuka. Want efu wan deel fu yu grondgebied teki door markering, dat betekent taki yu a wan fuka. Efu yu e libi ini yu oso, dan wan sma kon ini yu prasi taki a pisi fu a prasi dya, san yu ben sa taki na yu prasi. Wan sma taki a pisi dya na fu mi, mi e claim en, dan na hebi fuka yu abi. Èn a fuka bigi zodanig dati u ben abi fu meki bari, in de zin van taki u ben abi fu kon na Nationale Assemblee, u ben abi fu skrifi brifi, te mi taki un, dan a traditionele zaak waarnemend granman ben abi fu skrifi brifi, seni pikin regering taki hei, a sani san e psa, un no de eens anga en, èn winsi fa yu drai, winsi fa yu poti en, managementteam of san, na overheid. Ma na overheid stel a managementteam samen, na overheid seti a managementteam go markeer. Nogmaals, un no de tegen markering fu pe presi mu prati, ma un de wel voor dat markering vinden plaats leki fa den bigisma fu un ben leri un. Daarom meki a sani san mi e taki altijd, wan persconferentie ben taki un no abi probleem, ma meki den sma san feni taki na dya mi abi doro, kon leki san na a beweegreden meki yu abi doro dape. Want al die tijd un ben libi gewoon, vreedzaam un ben libi gewoon, ma di markering kon pe den bigisma taki gridi kon ini a sani, dan yu feni taki a dede yu abi doro, dan kon taigi mi san na a reden meki yu abi doro dape. Overleg gewoon, kon nanga documenten, kon nanga sani san yu bigisma taigi taki a dape yu abi doro. Dan efu a de fu dan un e leki un nen. Ma tot nu toe san un bigisma ben leri un, mi granmama fu Pamaka, den leri un taki un abi fu te na Pulugudu fa. En bovendien a sani, sma sabi en, den sabi, wantu fu den sma sabi en, den sma fu Aukaans gebied den sabi en. Taki den Aukanen e tan na Tapanahoni rivier, den Aluku e tan na Lawa rivier, den Pamaka e tan na Marowijne. Welnu, wan fu den belangrijk sani san mi abi fu taki, meneer Lucien, na dati ala buskondre sma, du toni tu fu yu na Saramaka fu yu teki fu yu sabi taki te yu taki dya na mi presi pe mi e tan, yu mu aki yu osu dape, leki yu huis yu mu abi dape. En den sabi en, un sabi en. Yu mu abi berpe dape. Den sabi en, un sabi en. Yu mu abi faka paw dape, weka faka tiki abi dape. Den sani dati den bigisma fu un taki te den sani dati de na wan presi, dan te yu o go taki over a presi dati nanga wan sma, dan yu de verkeerd bezig. Den no abi den sani dati dape. Dus efu yu taki na yu presi, dan yu mu kon wani taki. Un de voor fu taki, dialoog, teki fu dan bakra yu taki, wani taki, fu sabi san mu psa precies. En fu meki a taki dati taki na overheid nanga management, ma tot nu toe leki fa a e go, a totaal Pamaka gemeenschap en mi leki voorzitter fu a Raad van Toezicht no de helemaal niet eens. Un no abi vijandschap nanga Ndyuka, no wan sma, ma un feni taki a sani mu go na a fasi leki fa a mu go. Ma un piki a voorzitter fu a management team, want en e man di man di en taki taki un abi pers, prefu kon na en fu taigi en taki san de. San meki en no kon na un leki Pamaka? Un de bereid fu go na en, a nodig un uit. Mi no mu go so fara, ma in ieder geval heel binnenkort, a kan tide of tamara, un o miti. Un o miti fu taki, ma un no abi probleem fu go na en. Ma a moro bun fu taki, fosi fu yu o go so fara, di yu yere kba taki un abi probleem, dan yu no go doro. Rem even, dan taki ei, mi abi wan sani e psa, kon mi taki nanga den sma, verantwoordelijke voorzitter fu management team, dan un e taki, un de bereid fu go na en, un abi geen probleem, ma un no o go begi, un o go fu taki. Dus un no abi probleem. Ma tapu sortu fasi den meri wan nownow wan concept wetsvoorstel fu a groleti, langa gi minister, minister, langa nownow gi, of langa gi Nationale Assemblee nanga president. Yu denki dati verander kan psa ete? Natuurlijk. Natuurlijk verander kan psa. Omdat mi altijd abi wan bribi taki solanga mi e du wan sani en mi e du en oprecht, dan verandering mus fu kon. En aan de andere kant baka, mi no e give up kon makkelijk. Mi e give up te mi si taki a sani na wan sani san wini no de ini. En a no e go, dati san mi o taki, kon taigi mi san na a beweegreden fu yu meki yu du en so. Dan leki libisma, dan mi e leg bij neer. Ma un taki a no so a de, yu taki a no so a de, dan automatisch no wan bemiddeling mu kon toch. En dan wan du no, a de leki na petitie taki wan neutraal positie pe un e nodig tra sma ook, tra bevolkingsgroep fu binnenland. Kande un taki un a leti, ma kande un no a leti, un e go uit fu san un bigisma ben taigi un. Ma winsi a wet doro president, met alle respect, met alle sani, un e go a president. A sani disi e kori en tu, a so yu e si den Pamaka sma, yu leki president fu a kondre, dan zijn we daar. Ya, ma efu mi abi en bun, a dei di a conceptwet ben dien in, a minister fu RO. Efu mi abi en bun, mi si wan fu den kapten fu Pamaka dape. Heel mooi vraag. Kijk, wan kapten vrij bewegen ala sei. A kapten no abi no wan beperking fu Pamaka, a sa go pe a wani. En so tu dan e kan taigi yu dati, dati belangrijk, sabi, efu yu wani go. Ben de namens unu dan? Absoluut niet. Efu a go namens Pamaka, ma a go namens Pamaka kande fu go harki. En so voor zover mi sabi, mi no denki Pamaka fara enke. Ei, luku, yu abi son sma san e go leki kon nanga situatie, son sma san e si sani gewoon. Ma disi a no e go om persoonlijk, a e go wan sani fu wan zwaarwichtig sani fu wan gemeenschap. En meer nog fu den pikin san e kon na baka. Dus efu yu leki kapten, met vooraf gesproken, met alle respect, efu yu e teki solo actie, dan dati na yu verantwoording. Ma fa un de dya, a disi na team. Pamaka met hoofdkapitein, met granman en zo. Dati na a Pamaka. Met de organisatie di Pamaka. Dati wi e si leki Pamaka. Ma mi leki fa mi de, winsi mi na voorzitter fu organisatie, dan mi e teki solo actie, dan na mi verantwoording. Ma na politiek wi e prei nanga tu, verkiezing de krosbei. Politiek e prei vanaf januari go miti december, vanaf de verkiezing hoort de verkiezing, de politiek e prei. Dus afhankelijk fu fa yu o go om nanga politiek. Ala sma de politiek gelieerd, ma wan sani yu mus sabi taki a politiek di yu o voer, a no mus de nadelig gi libisma. Want politiek betekent taki yu o goed bestuur, voer sani bun uit en luku fa yu kan tiri yu volk. Ma efu yu e si en tra fasi, dan politiek kan e prei ya. Ma mi e si en taki politiek no mus prei, a san mus prei now ya, na recht fu sma abi recht. En efu yu o meki wan wet, a wet dati e gelden gi ala sma san de ini a kondre. Mi de dyaso na assemblee en mi kon miti wantu studenten fu avond-IMEO dyaso en mi begrijp dat den sidon nanga wan probleem. Un o taki nanga wan fu den student. Mevrouw, san na a probleem precies san un sidon nanga en? Mi nen na Damien Edwards. A probleem di un abi na taki den wani puu a avond-IMEO. Den wani taki wi á mu go a sikoo moo. Den wani bepaal gi wi pe wi mu go a sikoo, ma dati no kan. Omdat a skoro moni di wi e pai, na unsrefi e pai en. Dus dan mi e bedoel taki unu srefi mag bepaal son skoro un wani go. A dati. Oké, ma a avondschool san den wani puu, a avond-IMEO, den ben taigi un a fesi taki den o schaf en af? Den no ben taigi un a fesi. Na a vakantie ya den kon bel un taki ya, den wani puru a skoo. En dan den taigi un taki we hebben twee mogelijkheden. Un kan go a avond-havo of un kan go meki wan staatsexamen eind-IMEO. Ma efu yu go meki a staatsexamen eind-IMEO, dan a wan heri yali yu o sidon a osu, yu á sabi san o pasa. Yu o go meki wan examen, den taki no wan juffrouw, no wan sama no mag begeleid yu. Yu o go meki wan examen, dan yu á sabi san yu o kisi. Suma o garanderi taki yu o slaag? En a avond-havo, wi á wani go na a avond-havo, omdat IMEO, avond-IMEO nanga avond-havo na tu verschillende skoo, daarom. Oké, ma a avond-IMEO san o de, want wi e yere fu wan nieuw systeem en een oud systeem. Sowtu wan fu den systeem un de na a IMEO? Unu de na a oud systeem, we zitten allemaal in de examenjaar en wi á slaag. Dus wi e aksi den wan kans, den taki den o go doo nanga a nieuw structuur. Ma 25 student nomo libi fu a oud structuur. Dus mi feni taki efu yu o go doo nanga a nieuw structuur, dan yu gi 25 student ete wan kans meki un go doo. Want un wani klari a skoo, un abi a diploma fanowdu. Ma den 25 student, na 25 de of meer dan 25? Na 25 student de, maar van twee verschillende richtingen. Je hebt van secretariële richting en administratieve richting. Oké. Ma den tu richting di un de ya so, den á de na a nyun systeem taki den kan compenseren of so? Den de na a nieuw systeem, meneer, ma a probleem na efu yu komoto na a oud systeem fu go na a nieuw systeem baka, dan yu bigin vanaf eerste klas baka. Oké, dus a mogelijkheid san un wani nownow na taki un wani rond a skoo af en wi e si unsrefi a avond-havo. Un wani rond a skoo af, meki den gi un wan kans. Ala den sama, president, ala sama di o luku a programma ya, mi howpu taki un kisi wan kans fu rond a skoo af. Wi e go a no wan avond-havo, no wan sama no man taigi un pe un mus go. Na unu moni e pai a skoo, wi e go pe un wani. Oké, ma nownow un de a assemblee, san un kon du ya so, un kon fu dini wan petitie in of so? Un kon fu dini wan petitie in en un howpu taki mevrouw Simons, ze zit daar namens ons als jongeren, en mi howpu taki a o meki werking fu en, a skoo ya mus go gewoon doo. Gongosa boto naki futu doo te a ini gaan woyo. Un doo te na a edeman a ini a woyo. Un kon taki anga en abaa pikinso ontwikkeling di e fende peesi a ini a woyo. Te a de ya so den ben de bezig e du na gaan bigi schoonmaakwerk, a dati de kaba achter de rug. En un kisi fu yee taki taa sani pasa ete a ini a woyo baka di den kiin a woyo. Want un yee taki SWM seefi opo wan unit, un ben sabi fu den taa pinautomaat ben kon a ini a woyo anga wantu taa sani ben de a ini a woyo. Ma now a okasi de gi SWM en ook tu den baala fu Islamitic Bank ben kon a ini a woyo na fu den wooko. En un de ya so fu taki anga meneer Lecton. Meneer Lecton, fosi peesi, fa ai go anga yu? Bun, Safri. Oké, a woyo, baka di un kiin en, en den sama bigin wooko baka, un yee taki moo sani kon, san pasa a ini a woyo? A no tumsi furu sani, un abi wan incasso dya fu SWM. En dati kon bij. Ma constant un de bezig na a woyo e seti kon. En vreedzaam woyo un wasi ook tu. Ini wan fu den ten un o suku fu repareren helemaal. So anga den sani un de bezig. Oké, na incasso fu SWM. A ben de echt nood van belang taki a ben kon a ini a woyo? Ja, zeker toch. Mi reken den marktventers di e wroko dya, den sma san e seri sani dya, den wan na 3000 zoveel fu den de. Den abi sma di e kon ini a woyo ete. Dus un abi Baso kaart dya, SWM dya, ABS, mi e feti anga en ete, Telesur ook tu, promise mi taki den o kon. nanga EBS. Dus wi e suku fu meki en so furu leki wan one stop shop, te yu kon dya dan ala sani de dya kba. Oké. A moiti san yu e meki na taki den sama di e seli a ini a wowoyo, efu den nái kisi a okasi fu go apart go pai fu wataa, stroom èn telefoon, taki den sa du en a ini a wowoyo èn ook tu gi den bezoekers. Precies, dati na a bedoeling. Oké. Ma fa a sidon na a taa pisi ook tu, want te wi e taki abra na a veiligheid gi den sama na a pisi de, a veiligheid de een beetje gegarandeerd a ini a wowoyo? A no een beetje, het is goed gegarandeerd, want yu abi skowtu dya di e luku inisei, nanga den bala fu BBS di e luku dorosei. Dus heri dei den e waka na ini a wowoyo e check ala sani. Oké, dus te yu kon ya so yu no abi fu feele taki wan sani o pasa nanga yu? No, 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 kweti kweti. Yu e kon dya, yu kan pena dya, yu teki yu moni, yu go bai sani, yu kon pai sani, yu gwe. A veiligheid de gegarandeerd. Un kisi fu yere ook tu taki den bala fu Islamitic Bank kon a ini a wowoyo. San ben de a bedoeling fu den a ini a wowoyo? So, esde neti mi kisi wan telefoon fu kabinet taki den man o kon na ini a wowoyo. Èn di mamanten mi ontvang den man, DC seni wan, DC Nerkust seni wantu sma fu den kon du wan protocol. Èn dan fa den man tyari den man go luku a wowoyo ala sei, den man tesi tesi wantu froktu, den man e skreki fu den gruntu fu unu fa den bigi so. Mi tyari den man go luku den gronyan. Ya, den bala nanga sisa fu mi e seri drape. Èn mi denki taki president e seni den sma kon dya, omdat te yu kon na ini a wowoyo yu e miti ala sma. Ala sma yu e miti, ala sortu folku yu e miti ini a wowoyo. Hindustani, blakaman, ala sortu folku yu e miti dya. Èn yu e miti un gruntu sortu ook tu. Èn yu e miti un froktu sortu ook tu. Yu kan testi un nyanyan srefi fu ala den bevolkingsgroepen. Yu begrijp? Dus a wowoyo na wan pikin Sranan. Dus efu yu wani meki den sma si Saanan, a fu yu tyari den kon na ini a wowoyo even. Oké, no wan taa speciaal doel abi de na en baka san ede den bala fu Islamitic Bank ben kon? Luku, dati den journalist a fesi aksi mi. So dati den Islamic Bank dan na bun bigi e financiering. A poti wowoyo disi e bedrijf ensrefi safsafri. Èn nanga sensi, dus a sensi di wi e meki nanga dati wi e seti den sani kon. Ma a no befowtu efu yu kon feni wan push dyaso fu du bepaalde sani, want mi wani du furu sani ini a wowoyo. Leki bakasei dya mi lokaliseri wan presi kba pe wi wani meki wan broki. Fu den pikin boto fu Meerzorg Ansu dya kan kon dya fu moro sma kon ini a wowoyo. Yu begrijp? Ma mi no denki taki na wan bedoeling fu den man fu kon financieri wan sani dya na wowoyo. A sani na gewoon president seni den kon. Dus mi no e taki nanga zekerheid, ma mi sabi taki na dati. Omdat dya yu e miti ala folku fu Sranan. Èn dati meki president e tyari den gasten fu en kon dya. Èn eventueel efu den sma sa lobi un gruntu nanga un froktu san wi e seri dya, fu un luku wan mogelijkheid fu exporteri ook tu na den sani, dati meki president e tyari den kon. Èn bun furu sma den taki Islamitic Bank na gaan bigi moni, den ben waka nanga omeni valise kon trowe dya ini a wowoyo. Mi no denki dati na a geval disi yere. Geval na gewoon den man wan pikin so ten, president seni den kon dya ini a wowoyo meki den kon iri si wan pisi fu Saanan. Dus kon un taki a luku san den kon luku na eventueel efu den si wan sani san kan exporteri go na buitenland, den sa meki contact of den sa wooko go miti dati? Dati mi e hoop eigenlijk, omdat ala den gasten di e kon dya nanga president, èn san president e seni kon dya, den feni taki den gronyan fu unu, den froktu fu unu, den komkomro, den gruntu, den bigi, den no e si den sani na dorosei, den bigi gevaarlijk èn den lobi den. Èn dan mi altijd e aksi den fu misrefi efu den kan luku wan exportmogelijkheid kon drape, omdat un kan du en, Sranan kan du en nanga den producten di un abi dya. Un kan leni unsrefi fu un kan exporteri gruntu. Mi sabi taki wan pikin probleem de, omdat Sranan de fara fu bigi grontapu. Èn un lai concurrentie fu den tra kondre leki Maleisië, noem maar op, Indonesië, den presi dati. Dus dan mi eerder ben denki taki efu den man kan luku fu sei dya, man kan luku den Caribisch gebied. Caribisch gebied na wan syen yere, wan Caribisch gebied moro furu abi ston nanga sowtu watra. Toch den man e produceri moro unu. Yu bedoel taki un bigin e luku den lijn fu kan exporteri go na den ABC kondre nanga Caribisch gebied. Fransi na wan optie tu, want wan bunbun pasi, wi zijn goed bevriend met die Fransen. Want wan lo gruntu dyaso e psa go drape contraband. Dus mogelijkheden de. Alleen den man di e regeri a kondre mus poti den ede na wan fu kan seti a versie dati. Want a gruntu op zichzelf de èn moro kan prani wan moro presi de. Oké, dus disi ya kan wan, na wan push gi den taawan taki den mu luku fa fu kan paandi moo of du moo fu kan du en tapu na fasi fu kan exporteri go na Frans Guyana efu un bigin na ape. Luku, exporteri go na Frans Guyana a no wan sani san yu o du gewoon wan mamanten wiki, exporteri go na Frans Guyana. Yu abi LVV di mi feni tak' mus meki plantjes gi den sma, di mus coördineer, monitor. LVV mus luku taki fu dresi no spoiti go na ini den gruntu, want yu no e exporteer wan lo gruntu nanga dresi. Yu e begrijp, den mus leri den man prani moro furu biologisch, leki hydroponic, aquaponic. Leri den man prani ini kasi. Leri den man prani ondro gas. Pe dresi yu no e gebruik srefsrefi. Yu sabi, dan wi abi gegarandeerd. Dus ala den sani mus kon na en place fosi kan bigin taki fu export. Èn mi e feni en jammer tak' moiti no e meki ete. Moiti e meki, ma un no de so fara ete. Want president beloof a kondre disi taki a wani meki wan agrarisch schuur fu a Caribisch gebied. Èn a mogelijkheid dati de, omdat Caribisch gebied de meeste fu den no e prani. Den no abi a okasi fu prani, dus un no kan vervul a wens fu den man dati. Helemaal. Yu taki ook tu over Naboki, te wi e taki abra go na a se fu a ontwikkeling fu a wowoyo, èn yu taki gwe na a se fu bakase fu a wowoyo, san e grens nanga Saanan liba. Yu taki daarnet a fesi taki yu e si, of yu si wan presi kba pe yu kan meki wan aanmeersteiger gi den pikin boto fu moo sama mus kon a ini a wowoyo. Sanede meke yu wani abra go na a stap na ape? Luku, omdati ala sani san mi nanga team fu mi e du, minister Dikan owktu nanga DC owktu, un sidon, un poti prakseri taki un mus luku wan fasi fu hari sma kon ini a wowoyo, want yu mus sabi tak' na 3000 sma dyaso di e freni den brede te dei opo. Te Gado dei opo, dus dati bedoel taki den supermarkt, ala uku a wan de seri bijna den sem sani fu a wowoyo. Dus unu e proberi hori a wowoyo krin, seti a wowoyo, meki en aantrekkelijk mogelijk tak' sma kon ini baka. Un ala den nutsbedrijf un abi dya, un abi wan broki na bakasei fu sma sa kon dya na ini sei. Un mus taki nanga Maas ete natuurlijk. Suku toestemming fu bow a broki te a de so fara. Ma mi wens na fu abi a broki. Dan mi denki tak' mi e kisi feifi, siksi barki sma moro bakasei fu a wowoyo kon. Boro kon ini sei tak' den go moro farawe. Ma te yu si sani yu wani bai sani, dati na un libisma, dus dati na bedoeling eigenlijk. Èn yu wens na fu taki a boki mus kon a yali ya ete? Ya, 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 ya. Want efu a no psa, efu a no psa binnen tu mun, mi e teki wan Poclain. Mi e teki pala ABS èn mi srefi e meki a broki. Efu mi tyari deskundige kon luku nomo, omdat a belangrijk. Ma mi no mus lei, DC e meki moiti, DC teki wan aannemer aan kba. Wan bepaalde organisatie beloof mi owktu taki den o sponsor a broki. Maar dus den perspectieven de, mogelijkheden de. Behalve a taa boki, san na den taa ontwikkeling di yu e luku go a fesi fu a wowoyo? Luku, mi o taigi yu wan sani, mi brada. Te yu e seti yu ini wroko, dan a wroko srefi e sori san a wani. Dus a so mi de bezig heri dei nanga team fu mi, wi e sidon, wi e broko prakseri. Èn dan te yu de bezig e wroko, yu o si mogelijkheden. Dus zodra den mogelijkheden kon, dan wi e voer uit. Wi e meki deskundige luku en, èn dan wi e voer en uit. A e go om, un musu hari so furu mogelijk sma kon baka na ini a wowoyo. Fu den sma di a wowoyo, want wowoyo na moro bunkopu presi, na moro vers presi. Èn wi e suku fu hori en so gosontu èn hygiënisch mogelijk. Taki te yu bai fisi dya, yu fowru dya, yu meti dya, ala sani, yu mus de gegarandeerd fu bun voedsel. Dus dati na un streven. Ma efu yu abi 3000 sma gi san yu e tyari a frantwortu, mi brada, yu abi fu meki moiti tak' alamala feni wan pisi brede te mamanten. Èn dati na bedoeling fu mi, minister nanga DC Nerkus, minister Dikan nanga DC Nerkus, fu e seti ala den sani dati kon. A aanmeersteiger of a boki san yu o meki na alleen gi voetgangers, efu mi mus taki en so, of a o de wan aanmeersteiger pe taki boto san e lever fisi kan stop na en, èn owktu den wan san e pani na Commewijne kan kon lever den gruntu, vooral den groothandelaar san e kon nanga wagi via Wijdenboschbrug na Paramaribo, of wan taa mogelijkheid o de owktu gi den via water fu kan lever den gruntu a ini a wowoyo? A gevaarlijk bun vraag, mi brada. Luku, den boto san e tyari fisi abi den eigi broki kba. Dus daarom un no man meki gebruik fu a broki dati. Daarom un wani bow wan tra broki. Logisch, a broki o dini owktu fu den groothandelaar di wani tyari den gruntu, den landbouwers di wani tyari den gruntu, den marktventers di wani tyari den gruntu kon. Dus daarom yusrefi si o belangrijk a broki de. Dus taki a san mus bow dya. Yu kari en na en nen, yu e begrijp. Dus dati na bedoeling fu a broki ya. So yu yere dati fu baala Lekton, na takiman fu Gaan Woyo, di taigi yu moo abaa na kon fu na incassokantoor fu SWM a ini Gaan Woyo. Èn a ini denki a wani tyai owktu Telesur nanga EBS anga moo peesi of moo taa incasso kon a ini na woyo fu yeepi den sama di e seli a ini a woyo. Want a e taki abaa ongeveer 3000 sama di e fende en dei bele a ini ini a wowoyo fu kan syatu a pasi gi den nanga den vaste lasten, fu mi taki en so, te den wani go pai fu wataa, faya, telefoon en so. Èn owktu a gi taki a wani owktu taki wan booki mu kon moo extra a baka a wowoyo fu sama sa kon anga pikin boto, saka a ini a wowoyo kon du den inkopen, daai gwe baka. Èn owktu gi den groothandelaar of den landbouwers fu tyai den gruntu kon aan de man. Bika a booki di de kaba of a aanmeersteiger di de kaba gi den fisiboto, di a wani go belast dati moo anga a pisi na ape. Masaa Lekton, takiman fu Gaan Wowoyo fu Paramaribo, tyai dati kon a fesi.